Тӗп хуламӑр ҫывӑхӗнчи чи илемлӗ ешӗл сӑн кӗртнӗ вырӑнсене палӑртрӗҫ. Ҫулсерен иртекен конкурсри ӗҫсене хаклакан ятарлӑ комисси Шупашкарти Калинин, Мускав, Ленин районӗнчи кану вырӑнӗсене уйрӑм ҫын ӑсталанӑ илемпе паллашрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хула кунӗнче чыслаҫҫӗ. Чантӑрта пурӑнакан Чугуновсем пӗлтӗр ҫак конкурсра мала тухнӑ. Кӑҫал та хӑйсене тӗрӗслеме шутланӑ. Автомобиль шининчен, куҫа илӗртекен хатӗрсенчен ӑсталанӑ чӗрчун, кайӑк-кӗшӗк пахчана ҫеҫ мар тавралӑха та пуянлатать. Дисксемпе капӑрлатнӑ вут-кайӑк, кустӑрмасенчен эрешленӗ вӑрӑм мӑйлӑ шырав, Чантӑрти тӗлӗнтермӗшсем. Вӗсемпе киленекен кӳршӗ-аршӑ тӑванӗсем ылтӑн алӑсем ӑсталанӑ йывӑҫ пусӑран, меллӗ сакран хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Каҫсерен унта пухӑнса тем пирки те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ. Арман ҫил вӗрнӗҫем уҫӑ варкӑш илсе килет. Владимир Чугунов урама кирпӗч сарса тикӗслеме ӳркенмен. Ҫанӑ тавӑрсах ӗҫчен ӑста ҫӗнӗ проекта пуҫӗпех кӳренесшӗн. Тепӗр ҫулӗнче Кремль туса хурасшӑн кирпӗчрен, вӗтӗ брусчаткӑран. Кремль заборӗ и ну, Москва Кремльне туса хурасшӑн ҫана. Каран мӗн тӑвасшӑн? Бассейн кирпӗчрен тӑвасшӑн. Это ну, пӗчӗк бассейн те леш. Пулӑсене валли специально интерес тумашкӑн. Ача-пӑчасем пӗвере пулса курсан, пӗчӗк пулӑсем ишсе ҫӳресен вӗсене тата интереснӑрах. Тавралӑха илемлетме кил хуҫине мӑшӑрӗ пулӑшать. Вӑл тӗрлӗ чечек лартса сада хитрелетет. Кил таврашӗнче ҫӳренӗ чухне хӑй ӳстернӗ клумбӑсене курсан чун уҫӑлать тет. Пӗчӗкреххисем маларах, пысӑкраххисене хыҫаларах лартнӑ. Пурте курӑнмалларах, хитре пулччӑр тесе. Тухан та питӗ чечексем ҫине пӑхса савӑнатӑн. Питӗ илемлӗ вӗсем. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче пурте илемлӗ мӗн тӑваҫҫӗ, ҫурӑлаҫҫӗ те ҫавӑн пек хитре тӑраҫҫӗ. Конкурс комиссине сакӑр ҫынна кӗртнӗ. Вӗсем ӑмӑртӑва хутшӑннӑ 17 ӗҫе пилӗк тӗрлӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Вӑтам балл тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Мускав районӗнчи Атӑлҫи бульварӗ юлашки пилӗк-ултӑ ҫулта тӗлӗнмелле улшӑннӑ. Ҫак микрорайонта пурӑнакансем тӑкаксӑр технологисемпе тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. 500 ытла пластик савӑта касса Вер кукамай ӑсталанӑ. Вӑл телейпе ӑнӑҫу илсе килессе шанаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.